Hola, soy Uriel Gamarra, de primero de secundaria del colegio Clinton Roda, y yo estoy haciendo el trabajo final de emprendimiento. De los tres trabajos que nos dieron opción de hacer, yo elegí el de hacer dos publicidades del respectivo producto que elegimos en grupo. Así que bueno, en el grupo de 4 personas en el que yo estoy, vendemos ventanas antirruido. El propósito que tiene estas ventanas es cerrar todo el ruido de las calles, de los vecinos, de los autos, etc. Y se les vende a las personas que lo necesiten en sus casas o a construcciones para hacer oficinas o para empresas. Y acá voy a hablar sobre la publicidad, que es lo que hice. La publicidad tiene un papel importante ahora mismo, ya que, bueno, si no hay publicidad del producto, no sabe que existe el negocio y que se vende. También en el anuncio también se puede poner descuentos. Obviamente disminuiría la ganancia mensual, pero atraería más gente, siempre y cuando el producto sea bueno. También, también, también las ventanas. Entonces, en las publicidades, en la que vemos acá abajo, en donde dice visítanos, es como que te incita y que, y que te alienta a que visites el negocio o la página web en la que se está vendiendo. Aunque tal vez solo estés yendo por el precio, tal vez te puedas sorprender. En la otra, solo es que vengas hacia el negocio. Y que bueno, el producto que estamos vendiendo y que se ven las dos publicidades. Bueno, espero que les haya gustado. Este es mi trabajo final. Hasta luego.